Ok, esaki ta Cantador Mayor 2018. Nos ta hunto cu un di e participantenan, cual ta Jamie de Ket. Jamie, feliz anochi. Con a bay cu bo participacion den Cantador Mayor 2018? Un feliz, un feliz anochi. A mi a bay super bon. Heavy, heavy. Ora bo subi escenario, con ta sinti, con ta sinti cu e emocionnan? Ya, a mi por controla di mi nan, que mi ta sinti mi rustig. Esaki ta di cuanto aña cu bo ta participa na Cantador Mayor? Pa Cantador Mayor mi kisa ta, pa mi no ta era tres pa cuater. Kico ta bo expectativanan pa cu e anochi aki? Bon, a mas di mi best, mas di mi parti, hurado nan ta bay judge, anto e resultado ta loke tin cu ta. Kiko tabata bo titulo di bo CU e aña aki? E titulo ta di mi CU ta Carga Nos Cos. Ok, mi ta desea bo tur clase di exito, anto nos ta ban wak kiko e resultado ta beta. Hopi danki, nos ta warda y nos ta warda e resultado wak ki ta bira. Ok, esei tabata Jamie de Ket pa Cantador Mayor 2018.